faire escale en pays catalan, il suffit de se laisser guider par le Canigou, le repère absolu des marins, visible par temps clair depuis Marseille ou Barcelone. Majestueux, souvent encore ennagé aux portes de l'été, le Seigneur des Sommets est aussi la montagne sacrée des Catalans, qui lui vole le feu, le soir de la Saint-Jean, pour le passer de main en main, de village en village, et embraser la Catalogne tout entière, au sud et au nord, mais aussi jusqu'au lointain cousin de Provence. On imagine les barques catalanes à voilure latine, équipées ou non de lampes ardents, rentrer à l'aube et guetter dans la brume sa silhouette imposante, symbole de retour au port. On imagine les innombrables navires de commerce accostant à Collioure ou dans la rade de Port-Vendre, le préféré au fil des siècles à tous les phares de la côte. Car le pays catalan fut avant tout une grande puissance commerciale, idéalement située aux marches de la péninsule ibérique, une puissance maritime. Au XVIe siècle, il y a tant de comptoirs catalans en Méditerranée qu'on la désigne sous le terme de lac catalan. Pour asseoir sa puissance, Jacques Ier le Conquérant crée dans ses 4 capitales, Barcelone, Palma, Valencia et bien sûr Perpignan, des chambres de commerce qui s'inspirent de celles de la cité des Doges, les loges de mer, des merveilles d'architecture civile gothique. Celle de Perpignan est ornée en son angle d'une caravelle de fer forgé qui est devenue l'emblème même de la cité. Perpignan, puissance maritime, et pourtant Perpignan n'est pas à proprement parler un port. Lorsque les marins accostent en pays catalan, ils rencontrent 2 sortes de milieux. D'abord la vigne obstinée, accrochée au rocher, patiemment travaillée, donne un sang généreux, décliné en prestigieux terroirs qui font la joie des tables gastronomiques. Collioure, Banyuls, Côte-du-Roussillon. Ces vins typés accompagnent magnifiquement la cuisine la plus synthétique et la plus audacieuse de toute la Méditerranée, avec ses influences arabes et juives, ses alliances inattendues de salé et de sucré, d'épices et d'aromates, de viande et de poisson. Puis, des zones lagunaires où le roseau est roi et ploie sous la tramontane. Des roseaux si présents que sur le site Russino, peuplé dès le néolithique, a emprunté son nom phénicien à la plante. Si chantant que c'est ici, en pays catalan et au nord des Pyrénées, que fut fabriqué l'instrument roi de la Sardane, la ténor. De Cuba, de la Caraïbe, les marins ont ramené au XIXe siècle des musiques qui ont inspiré le peuple gitan et donné naissance à la rumba catalane avec ses guitares percussives, mais aussi à des chants de marins nostalgiques et rythmés, le habanère, que l'on chante le soir venu autour du crémate. Le Canigou, encore lui, voit naître les fleuves et les rivières qui ont fait de Perpignan une capitale drapière dont les tissus revisités sont devenus un must du design et porte dans ses flancs le grenat, pierre emblématique des familles catalanes et fleuron du savoir-faire local.
Accessible, ouvert, le pays catalan a su au fil des siècles conjuguer tous ses apports extérieurs pour donner naissance à une culture particulière, faite d'enracinement têtu et d'aptitude à l'innovation. Rien d'étonnant donc à ce qu'il soit avant tout une terre d'artistes. Sur les plages de Collioure, il a vu la naissance du fauvisme, connu à serrer les premières expériences cubistes autour de Picasso, accueilli à Perpignan, pour l'occasion rebaptisé Centre du Monde, les divins délires de Dali, qui lui a dédié l'une de ses toiles majeures, avant de rendre hommage à l'artisanat local en dessinant un bijou fabuleux et surréaliste, fait de grenat et d'or, la mouche cosmique. Les écrivains ne sont pas en reste, en français ou en catalan, car la langue est restée vivante, dopée par la proximité de Barcelone et un lien insécable et fort avec le monde rural. Ludovic Massé, Joseph Sébastien Pons ou Jordi Pere Cerda en sont les chantres les plus connus, mais elle est également portée par la chanson ou par la rumba catalane des gitans d'ici. Résumons-nous. Un peuple qui chante et fait chanter le monde avec les stacks, un peuple qui danse en ronde égalitaire, des paysages à couper le souffle, et partout, le travail obstiné des hommes qui tissent, cueillent, prient, pressent, naviguent et pêchent. Des hommes qui savent capter la beauté des instants et transmettre la flamme, ocre et solaire, comme la terre et les rochers, écarlate et vivante, comme le feu ou le grenat. Catalane. Tots ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí i jo l'estiro fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar.